Ibine byatiko bya KCFM enka yomusi nagosogerio mwancho mategeria anonsi asobete na nechiga kine chingiyango chiko kwarega na somorobode byatiko kurwa KCFM nerenka yomugusi erietaria ne Daniel Momanyi toguchakira kia mabundu sa procation Omosubati omuniga imoka na gutaka kurusio mwana oyo bogima nera amanye gwekora nyuma yo gukagira buna musajo yengo soka kare isiko yenyumo nigakorekana kia mabundu sa procation eje gutoka Kiogoro division imiji county ya Kisii ninkeyemo ibono bantu bamenyereye amatuku kurindi bamenyete nyumba ukora nigo bamogorerane ya maiso toteba Omosubati ninkeyemo nigo imugete akaretengo ya sinchi y'imana ya nyumba arasunga agiga kare ndi akajimo yende akoro umwana yo n'umutinyo yamuwikirere erinde nera maneriye ita nkibona no umwana akora yabagambi babese bakanyoreka monike bakamenya ko cya sinchi yo asbabe tabase bogosoro erinde Omosubati utakoro umwana nerete ita yeso no muya asibona yekire tunyona basemi baje kubayibero no asiyanyare kandi Omosubati yo agaka ekerauni ngo serikali agandana riboso na gutiga ekirari ngikora kirama ngana roti kono tinga kiya tuko kiya lige tinganeri nigo kianyore nga kero abagambi bare ko moti naba semi nigo abatebetinga nyumba nigo batandanye no mugako ye ikiyagera umugako ye nigo anga ogosoka iso y'inyomo nase Omosubati nere amwa gutseiti nere gosoka iso y'inyomo iginde Paulo kanyoyo n'ekinguru igari yarure kono kinguru buna cyatunganije cyarebe kigakomwa yaberekanije buna Omosubati bono rodinga kende nkiyara kore utatira no kwerusi moyo irangora nigia tuko tinga kicyarigere y'inganeri nigo ringaneri yabayiri ko mutari asinke yoka kurinde nigo rirandetse busi asiga tuko byasabire ngatira abantu kamamenyete nyumba momenyere oboko ogorobomo mugambe batebyango yango twara abolia abasani gose amate kwamanya konacha igyagero roje munabono oito umwana naye wite wasali baka mu umwana nero tabwe atia ubu kinsemejiga igyatse ku kyabakabiri omurembe omurende oyo mubwe chingondi kya Nyasaye nigari no mwijano kubwatika nagenda kokwania abantu asairana na konyore nyumba irabete se nigakoreka nasi kindu kya murimani igigotoka isicha sa procation Bonyarwanda location imeye county ya Nyamira aya nkubwatikana no mulisho yomo oyo Nyasaye nyale gutusenia senja konyore kiginga asumu yo murimani toteibono ngakya benyiro sama tukatali make kolende nigaje denga sobo senja biko yabakwania kolende ngakya koirana nigasanga itinye nyumba yaye kuwege itayo bire wasi amaiga abayibi bosaba kweli nigo banyara goja sobo tukabamo nakubwa mono banyara sasinga yaye ase banyara gokwere ibintu byonsi pi abayibi aba ngaki anyara wikororo nigasanga ingege sieli mpaka na nedrisa nigere wasi pi nego sako chakira ase bono getanda wiri yasinyire kubwatikana na ingiye kogera abantu nabayiga banyadire ko cyanda ibinyure biga bitu bitetana niga kyagera ngobo ibi wagire nkuma na serikali itu ngaterakora mu kyondo bwensi yasenjera yo gotokonya abantu nabokorosa kyomoza kyalengwetana na nigasanga dyabangina kona bakana bakona bamuraba kumitinga mangana kyaya lende asa abantu banyale kuminga mpaka kabona bakale kuiba gose n'Abasubati Pastor Mani utako basabira asebono ike kuleka nene byara byanyale kora ujase abana basaye kulende ase binte banyara gutumeka bibira maruwa tikuberi amone gisigara kitangi kulende niga abantu banyale batabanga kero mundo tanga kwambira umwana waye tekoba kyumusaja ngwetana na nigasanga tyabaka kabuga batanga no muisine na nyala kuiberwa Omosubati omuniga rwenkeye muna koenda kunyuma senke yende asanyara konya chiombe konya kanirwe wikasa takakoni oburimo aya nigakoreka na itare igiye gutoka nyisero sa procation bumachoke chache imije county ya Kisii bono ndimoryoka kurwase chinsemme chigamanyerere koba mukoigwa ase Omosubati yomo bono nyarete koba kagosoka kurwase nkeye yasobona bayigo goika kogenda boye nechiombe chenyarete koba chigotemu eliko nyara koba kagwakanirwa irangora bigana ndebona sabo urtige tambokero kanyorera abana kurwase
sinke gasanyarite ko bakagosoka baigo goika kunganya na baigo gosoka kura sorogongori singe nchukuri nenka ya sobo baigana ndabo kuri teke tambo kuri muri kana ndego soka bucya sorogongorondi takari abagaga konyara ko bakobeke metu yabasobwa amasinge nchoko gendera kuna gotataringa neliga kuri ndine kero yagendera ko bakongera abaigo kero yomanyarite ko bakagosuka magega chance Orbono Omosubati asaiga nyarite ko bakagosoka sa kabere narobona ikiraro n'icyombe gotebunga njitakere gwakanu gisobo baigo goika wisaransina nyamba mu bamwe abasaiga sanyarite ko bakagosoka gujya nere ko batebinga niga nyarite ko bakakwebega ngekigima abaige chirerange na sobo nige ko n'icyombe aseligo lyansi akarina kirama asebano omusajo igo yanyara ko bakakubugorige tambakiro na baigo ko mubwatukera kibesa singi cyukumvekera soko bakokwa ekira siringi chirwemyemo baigo ko matebya nyara ko bakakogenda nago twana bamura bamwabo elibanyara ko bako enekinga babwatrenere singi cyukugora cyombe bakokera bakonyara ko baguja elibanyara ko bagotemembuli yobukima gucha sinka oyo neri nyabesa negara chimboli cyatemeru chekirwa sorogongoro iga baiga bageni kibarire ndagera nabarayigo nabagwakiro kwalya singi cyogotebunga tigao abako basoka igekera basokire Omosubati yobono anyara ko bagakwira na maega na baigo goteba ngere tarikunyara ko bagakogenda orobono asetanda wiri kenyera ko bakego konga neringekera Omosubati igararire litukuri arenge ko bwati nigo abanyebyasara nande baikira sinki iga baiga singi cyokora sane byara nabaigo kogorano ne cyombe kiganyara teko bagakurusie jiro nende kubega kibesa sumubuko ye oyo muchiche bono orobono nekera bamurabaiga bajakire kobora ningangi kegenderete Omosubati iga atakire wakanda groundi baigo bono nanda ebisiri litukeri media kabere kiri koroki na indanyare ko bagawika sorogongorga singi cyogotaka ko nyo mulimo obubwarenge bwangi nanyare teko bagakugura kurwa sinke yiga nakikare asabana abantu bakumi kurwa sorogongorga baigo kobolinga ninki kogera nonyenekera baswati banyare ko babasoka kurwa se chinka cya sobo baigo ikakera barugire asama goika kabere none cyombe cyakaniru nende bakobolige tambukiro kyo kwira no ikase chinka baigo ko ni nibeli banyare ko wakaniru baigo ko kachibyaseme buko isokonya sabono banyolete omagusi yatebetenga ng'ombe namboli chiakana koliria magega yaya kolera tolera barali bobe bwaye tago jeongelia mobere osinye bikoe kurwa chinsem mechiga chekenyoro ekega getale ebyatan nebyatego nekabira tikenturende mwego bikobwa isebuna pu tokoriringira kiagware umusachi omoni gabeire eri omochie asakagere korana na ngina amo no omwana oye asebo igatakari ko magetugo nigakorekana sekinyiro gya kiagware eyigo toka kiagware sa procation sauti moirango imeye county ya Kisii muma abakuru batebete nabo igonga nabo emuma iranyare ko baigo kubura egesakuna ko yekora chinjira chindeke baratebe no borogi utagotigaye naya nigago ja chinga chekeregia teko kenge sabarekere kaiga amonaria nekero kiabete geko beke kandi asoro gongoro iga mwaigure ano kyanyorete bono abangina abagaka ningo bali na maisukusu no bwoba yekolenga nunga bono ekemira kyomugusigia sikiranga na inde bono asaba sai bali bagokina bamerukano n'ekinda rumwe kimbuche oba enteko buna ekemira ekikyomugusi tumbe bitugi asikeringa kero musacho yo mabeto konyoma nakoba pipo nga kulende nonyenekero banyorira abana kinga kenyo meto murugyo ena niga onchokeire asoko nyomo omwana oye toteba ekere gyatiko kende kuichana linga neli n'abanyakenyoro ano kyanyorete nga bono tari omwana ebye kama na mukaye bukalende nga nabwanyo metamenya ine nga kulende nonyangi no yo mbote medyenye kianda nga nere ningo banyo maine nga kere nga ne yego soka asa abantu nga kulende ngina omumuroni ga kutere no manya kobolinga ningo igwete buruna ne ninki ayeta roro ekinechi mu machimbe ekera abanyakenyoro baende gotiara evuse asoro gongoro na sekenyoreke bone chugo cyane kende nkeringa omusacho yo bono obeire eliero keze na inde ni gatejire nga inkina keba wika abe eliye cyombe na inda senchirende nga bono onchukeire koura chiyeri enyoma yabo asoko nyoma cyombe nakobwa mono asabere na inde semo yegitwoni ekyatari komogano anyane chingoko ekekeuramire na inde kubwa mono asatebe nga nonya nembuli go sengondi asikisibire onye na inde banyene tibali ange wikanya koba eli go semo ye mingi amo nesemo yegole saitani namenyata ekebo
bono keire ekere bono bagutamira nekiroro yako genda urigere ayara mariga yeke mono gose sanitizer ana baigana mamu mwabo kuri yare kore egeyo gose ekenyugu ekeiga ekikeire bono barabo asenchende yokobuneke mire ekyo mogusi wololo ekebono gyechanerete egyateke kerkyabegete ekambia saso koboringa ine basacha bali banga buna baiga koruba koro kimume kimogo kora ningora abasonsore na egesa kukieno na kikera nyare ko bage kogenderera ekero musaje owikira onyome chingoko onyome chingoni nyome chimburi oibese muyeri na kubwa muno sangu umwana amona nyina wikama mumino okoiborete tianya koba abasacha bali banga buna abasariye kemira kyo mugusi na erebuya kose erebobe nigate ko byakire kero kiranyora yande ngenya ko bayarentera ebyate ko na Daniel Momani wikira we mwanjo moteke nongo cyokoro murobrio bibyateko nigo ngo gosege togenda gotegera Kisi FM nerenka yo mugusi wikachinga kinene nenda koretero murobrio yo irieta dia nen Daniel Momanyi ebyo ne byateko bya Kisi FM asetoko koretera aya twakorero butati n'ubutuki bwise ne kurwa semeche nebikori nebinyoro byonsi asorogongo urwagusi